On peut rester actif après une bonne bière. Le football. Quel sport est plus laid, plus balourd et moins gracieux que le football? Quelle harmonie, quelle élégance l'esthète de base pourrait-il bien découvrir dans le trottinement pâteau de 22 handicapés velus qui poussent la balle comme on pousse un étron en râlant des râles vulgaires de bœufs éteints. Quel bâtard en rude, de quel corneau branlé oserait manifester publiquement sa libido en s'élançant frénétiquement comme ils le font par paquets d'huîtres, à grands coups de pattes grasses et mouillées, en ululant des gutturalités simiesques à choquer un rocker d'usine. Quel brut glacé, quel monstre décérébré de quel ordre noir oserait rire sur des cadavres comme nous le vîmes en vérité certains soirs du Hazel, où vos idoles calamiteux goalistes, extatiques, ont exulté de joie folle au milieu de 40 morts piétinés. Tout ça parce que la baballe était dans les bois. Je vous hais, footballeur. Quand j'étais petit garçon, je me suis cru longtemps anormal parce que je vous repoussais déjà. Je refusais systématiquement de jouer au foot, à l'école ou dans la rue. On me disait « Ah, la fille !» ou bien « Tiens, il est malade !» Tellement l'idée d'anormalité est solidement solidaire de la non-footballité. Je vous emmerde. Je vous emmerde. Je n'ai jamais été malade. Quant à la féminité que vous subodoriez, elle est toujours en moi. Elle me pousse, au temps chaud, à rechercher la compagnie des femmes, y compris celle des vôtres, que je ne rechigne pas à culbuter quand vous vibrez au stade.